Laimi lawng si lo maw, leilung tlun miphun rengreng ah khin ṭhanso dan a um ih, civilization ṭhanso tikah a hleice in mifim pawl in state pali an ti ih, ṭhanso dan phun li, a dot li a um kan ti pei ti, a dot dot in dot li a um ih. Tu a hmaisa bik ahcun pahnih te lawng ka rak rel ke, hmaisa bik ahcun survival ti. Ziangtiha kan dam khawsuah thei ding timi kan thluak ah kan bun. Kan dam khawsuah theinak ding vialte lawng kan ruat ih khatin kan nung. Cuti a nungmi pawl cu ziang an ti ti len survival mindset maw, kan thluak sungah kan ruahnak ah a hla bik kan ngaihtuahmi khal ziang tiang lawng a si. Ziangtin so kan dam khawsuak thei dan ding timi lawng kha kan ruat. Cumi ruahnak thaw cun ca hi a ṭulnak um vak maw? Ca siar ciamco a ṭul lem maw? Ṭul lo. Paisa hawl thei sisehla, cuihsin ei ding in ding hmu sehla, culen damnak, hriselnak kha ngaihven sehla, cu vial in a tawk mai. Culen survival mindset nei pawl hlanlai ih survival taktak pawl in cun kha vial lawng an rak ruat lo. Himi survival timi sungah ziang a tel ti len miphun kilhim kha a tel cih. Khami tiang hrawng lawng kha survival pawl ih thil timi a si. Sian leilung tlun a hung ṭhangso vivo ih cu vial lawng in an rak duh tawk lo. Ziang a si ti len cu, cu ai in damsan dang teh kan nei maw timi kha an rung hawl thlang. Leilung tlun ih kan damsan hi dam ding vialte a si maw? Maw hi ai damsan dang teh kan nei maw? Timi kha an a um nan zum maw? Culo bak damsan dang kan nei maw? Ei in hawl ih ei ding in ding hnu ih nun ṭhate kilkhawi awk thei kha, kha vial khan a tawk mai lo sawm. Cu ai damsan dang kan nei maw? Curuangah ve ko lo nak sau. Ok. Khami ih tlun lam ih ta kan vung ruat nawn lo tikah, ziang ha si ti len tui ca ti vek pawl, education ti vek pawl, politic ti vek pawl tla hi, politic tla hi taktak te survival zawng lawng kan tuahmi kha si. Cumi lo dangin tuah bet ding kha kan thei nawn cuang lo. Cucu kan ruahnak in kha can te lawngin thil a tuah tikah cun milian lawnglawng kha, paisa ngah tam lawnglawng kha ziang kan ti, mifim, miṭha le nun man nei ah kan rak ruat ih, cumi lo dang hmuahhmuah kha cu nun man nei lo ah kan cang thluh. Cuti vekin kha kan ngaihtuahnak. Curuangah ca ti vek vung siar ciamco ding le phei tla cu a san um lo ti, ziang ha si ti len tu cu len na duh len, culo si len kan damsan cu ziang kan ti ding, paisa ngah ding kha, khami lawnglawng ah khan a cang ti. Cumi kan lan thei tik lawngah khan tuizan ih kan relmi kha kan rung thleng ding. Curuangah khan tuizan ih kan rel dingmi cu kan level ta si lomi a tep ih kan tep dingmi ka lo ti cianak san kha rak hmun dang ta leilung tlunah ziang ruangah so ca lai ngaina mi pawl in ca lai ih hitin an rak tuah timi pawl kha kan rak hmuh tlang ding ih, cumi ah hmaisa bik ih kan zoh dingmi cu ziang a si ti len kan kawngsin kha nan zoh thei ding ka zum ih, kan kawngsin ah ziang ka ti ti len cu, beauty, culen good, cuihsin true timi kha pathum kha si. Beauty, good le truth. Kan damsan ah a tel lo tio. Khami pathum kan damsan ih kan ret thei. Aw, leilung tlun ih kanmah Laimi pangai cun kan Chinmi ih ruahnak tlangpi ah khami pathum kha kan damsan ah kan ret lem lo. Khami pathum damsan ih rettu pawl cun ziang an tuah tengteng, ca an siar tengteng, fimnak thiamnak an hawl teng, thudang phunphun an ruat. Curuangah kannih kan khawvel, kan boruak, kan ti ke, kan tlanlennak khawvel kha a dang tuk ih, cuih si khan, tui ka rel dingmi kha khawvel dang ta vek ah khan a vung cang. Cumi ihsin kan rak zoh tlang ding kha ka lo sawm duhmi si. Mal taktein hinah kan zoh. Hmaisa bik ihsin kan rak zoh. Ca lai ih Pathian kan sunloih thei dan mi timi kha a si cih ding ih, asinain himi kha level dang deuh in ka vung sim ta duh ding ih, hmaisa bik ah ca kan siar hi ziangha ca kan siarnak san? Ca siar in ziangha in thlenpi thei ding? Ca siar hi ziangha ṭhathnemnak timi kan zoh ta ding. Ca siar ih ṭhathnemnak cu ziang a si ti len, a pakhatnak ah kanmah le kanmah thei awknak. Kei hi zoha ka si, ka ruahnak hi ziangha si, ka thinlung hi ziangha si, ka nunnak hi ziangha si, khami pawl theih tumnak si. Cuihsin ka ti theimi ziangha si. Culen ka nunnak ih tumtah ziangha si. Kei hi ka sungmuril ah ziang bik ha ka si timi le ka lenglam ah teh ziangha ka si timi kha pakhatnak ah kan ca lai ih in hmuhter duhmi kha rak si. Curuangah leilung tlunah cabu siar pawl in ziang hrangah an siar ti len cu pakhatnak ah mah le mah hmuh awknak hung. A pahnihnak ah cun cabu in ziangha in thlenpi, ca ṭha ṭha na vung siar ngaingai si len ziangha lo thlenpi ding ti len cu na environment kan ti ke. Leilung tlunah nangmah lawng na um lo. Na kiangah midang an um. Cuihsin thingkung an um, ramsa an um, thli a um, boruak a um. A phunphun leilung tlun ih thil ummi pawl hmuahhmuah na environment kha, kha kha ziangha an si. Khami le nangmah teh ziangha nan pehpar awk dan timi kha, kha kha ca siarnak in a lo theihter dingmi. Curuangah cabu siar timi cu ziangha si. Kan thluak ah khami pawl hmuahhmuah kha in theihter vivo ding. A umzia cu kan thluak sungah khan a rung lut tikah ca kan siarmi pawl ziangha a um tiin kan thluak ah khan, kan thluak khi, khimi si bang ta sehla, tupi rulpi vek maw? Thingkung rem lo zet ih a phunphun ih ummi tupi rul zet, leilung ṭha em em si, tupi rulpi in khat si, khami vek khi si bang ta sehla. Cabu na vung siar ahcun ziang a cang ding? Cumi tupi rul lakah khan lamzin na tuah rero ti ai. Na thluak sungah lamzin na tuah. Cuihsin pakhat le pakhat a pehzom aw lomi kha na pehzomter. Ṭha tein na thluak ah na tuah rero ti ai si. Cumi na tuahmi cu ziang hrangah ṭhahnem ti len cun nangmah le nangmah thei awknak, na kiangkap theihnak ah. Cuih hnuah ziang a si bet lai ti len leilung tlun pumpi van tiang, maw? Van tiang, van ih thil ummi hmuahhmuah tiang, khami tiang kha si theihnak ah mi a hruai. Curuangah ca siar hi ziangha ṭhathnemnak tiin mi an ti ṭheu ih, ca siar ih ṭhathnemnak cu umhar a phen ti vek tla an ti a dik zet. Cunain cu aiin a nasa deuhmi thil a um. Na cabu siarmi ih zir in tla si ding ih, cunain cabu ṭha ṭha kan neih vivo a si len hi kan theih dan hmuahhmuah kha mah le mah ihsi thawkin kiang le kap hmuahhmuah, cuihsin lei le van pumpi hmuahhmuah. Cumi ṭheh hnuah lei le van pumpi ka vung ti le ve ten, na kiangkap ka ti le ve ten, na hmuh theimi lawnglawng na ruat men thei. Na hmuh thei lomi thil tampi um lai. Leilung tlun pumpi hi kan hmuh theimi le kan tham theimi lawng a si lo. Kan hmuh thei lomi, kan tham thei lomi, a rim kan hnim thei lomi, khami thil tampi a um lai. Cuang pawl hmuahhmuah cu a khuah himi kan hmuh theimi ih lenglam ah thil um tampi a um. Thlarau lam tla si, thinlung khuaruahnak lam pawl tla, cuang pawl cu himi ih khatlam ah an um bet lai ti kha kan theih dingah khan, ka run tarlang duh. Hmaisa bik ca siarnak ih ṭhathnemnak. A linglet zawngin ka vung rel ding tu, a linglet zawngin. Zoha ca siar paihtu ding ti len cu, lei le vanpi hi ziangha an si ti thei duhtu in ca a siar paih ding. Ka kiangkap hi ziangha an si ti thei duhtu in ca a siar paih ding. Ka thinlung ka ti reromi hi ziangha a si, ka thluak ka ti reromi teh ziangha a si, Ka nunnak hi tumtah te ziang ha si, ka sinak hi ziangzat tiang ha si thei timi theih duhnak a neitu pawl in khakha caan siar paih thlang ding. Tahṭhimnak ah, cumi kan theih duhmi pawl lakah a hleice in ziangmi si? Beauty, mawinak timi ziang ha si? Theih duhnak kan neih ih len ca kan siar paih ding. Tulai ahcun, mawinak kan ti le vete makeup kha na hmu mitthlam min thei si lo, makeup lampang si lo. Mawinak timi kan rel lai ding. Cumi cu ziang ha a si ti kan theih caknak in ca siar paihnak ah in thlen. Cu ṭheh hnuah pahnihnak ah ziangmi si? Good timi, thil ṭha timi, ṭhatnak timi cu ziang ha si? Khami kan siar, kan theih duhnak in ziang ah in thlen ding? Ca siar duhnak ah in thlen ding. Cu ṭheh hnuah truth timi, a dikmi ziang ha si? Thil a si dan ngaingai kan i truth kan ti le vete in Pathian thu kan ti hngal ringawt ti kha ti si lo, kha ti kan ret lo ding. Ziang ruangah so Pathian thu kha truth kan ti, ti kan sut sawn. Curuangah truth timi lei le van pumpi ah khuimi so thutak timi kan theih duh ngaingai si len ca siarnak in thlen ding. Curuangah khan tuizan ih kan rel dingmi cu ziang ha si? Ziangtin so leilung tlunah ka dam thei dan ding, ka dam sau dan ding timi in ca siar duhnak ah in thlen lem lo ding. Khami in pakhatnak ah ca siar duhnak in thlen lo. Ziang in in thlen sawn ding? Ziang ha mawinak cu? Ziang ha a ṭha timi cu? Ziang so a dik thutak timi cu ziang ha si? Khami theih duhnak kha leilung tlun ih ca siar in thlen duhnak hmun si. Ca pawl hmuahhmuah ih tumtah khal khami thotho kha si. Khami pathum ah khan an khaikhawm. Curuangah hmaisa bik ah a si len cuvek pathum cu kannih Khristian pawl hrangah teh ziangtin so, ziangvek ca lai so kan siar ding, kan ti men ding. Ziangvek ca lai? Mi hrekkhat cun ziang an ti? Khristian zumtu kan si cun ca hmuahhmuah kha siar thiang nawn lo. Zumtu timi cu ca dangdang kha si loin ziang lawng si. Baibal le Baibal thawn pehparmi cabu lawnglawng kha siar dingah an rak ruat. Khami kha tuizan ah maltak tein ngaihven ka lo duh ti ih kan Lai ṭong ih cabu suak tam bik cu Pathian thu le Pathian thu thawn pehparmi te lawng an si tlangpi. Cunan tuizan ah ziangvek so Pathian thu an nganmi khal a si len beauty in thlen lo ahcun khakha a santlai. Cabu ziang a ti ding. Cabu timi art maw, artistic hi aesthetic ti tla an ko ih Mirang cun mawinak a tling lomi cabu cu Khristian cabu a si emaw, Jesuh a tel emaw, tel lo emaw, mawinak timi a tlin lo, a tel lo hnuhnu ahcun, a neih lo hnuhnu ahcun, cuvek ca lai pawl kha ca lai tahnak ngaingai ah khan duh an tling lo ṭheu. Cumi cu kan hmaisa bik ah kan rel duh ih, a pahnihnak ah ṭha timi ih teh an tling maw, cun thutak timi ah teh tling maw timi kha kan zoh duhmi a si. Cuah Khristian ca lai kan ti le vete in kannih zumtu cu Pathian timi tel tengteng sehla, cuihsin ziang kan ti. Pathian timi tel tengteng ding vek kha, Jesuh ti vek tel tengteng, Baibal ti vek tel tengteng, rundamnak ti vek tel tengteng ding kha, khami lawnglawng kha kan ngaihtuah ṭheu ih. Asinain ca lai timi cu khati zawng in a feh lo. Curuangah Khristian khalah ziang um thei thotho, fiction um thei, non-fiction um thei. Cuihsin academic, non-fiction ahcun thil tampi um ih tu kei ka cabu nganmi tlangpi cu academic deuh khin ka ngan ih, academic ngaingai an tlin lo hmanah khalam pan in ka ngan ti kha in rak theihthiampi tu. Ziang ka ca nganmi pawl kha na siar ding ih thazaang na ngah ciamco ti lam a um lo ding. Cuihsin inspirational cabu tla an si lo, self-help cabu tla an si lo. Kei ka nganmi pawl kha maltak te research based deuh in kha kan feh ruangah khan academic lam in kha ka feh. Tahṭhimnak ah tu Doctor Laltinthei nganmi, ziang kan ti ding, Church History timi kha, Kawhhran Thuanthu timi kha vung siar hnik uhla, ai, himi ka siar sin thazaang ka ngah, ka lungawi ti ciamco um lo ding. Asinain ziangmi ha si, academic si kha ang pawl kha base neimi taktak ih thuhla hngetkhoh, thinlung ṭhumawknak ding, zumnak ṭhumawknak tlakmi khang pawl cabu kha an si. Cuihsin, tui self help cabu ti vek ah cun ziang pawl an tel ti len tui nun thlengawknak karbak ti vek pawl maw, khang pawl tete kha self help ah khan an tel lang. Khati vek khan ca kha kan ṭhen thiam thupi le. Ke, curuangah Khristian ca lai kan ti le ve ten, ziang kha Khristian ca lai timi cu pakhatnak ah cun Pathian in phuansuaknak pahnih a nei i, cumi lakah tui ca lai kan rel tummi cu khuimi phuansuaknak si ti len. Phuansuaknak hleice timi cu ziangmi si? Baibal i a phuansuaknak si. Culen phuansuaknak zaran timi cu zaran ka ti men i, a tlangpi i a phuansuaknak cu khuimi si ti len. Leilung tlun pumpi sersiammi pawl hmangin a phuansuaknak si. Hitawkah thupi zet, Baibal i Pathian a phuanawknak cu Baibal kan siar len Pathian kan thei ding ti kha kan thei cia. Asinain zaran i phuanawknak timi khi ziang ha um dan zia ti len cu Baibal siarnak in si nawn loin leilung tlun i mawinak le ṭhatnak le thutak kan zohthiamnak in Pathian kan theihnak in thlen thei timi kha nan theih tengteng ding tu. Leilung tlun i mawinak le ṭhatnak le thutak Baibal sung ta si lo maw? Baibal lenglam i ta mawinak le ṭhatnak le thutak khami kha nan hmuh thiam le ve ten ziangah in thlen ding, Pathian theihnak ah in thlen tho. Ziang ruangah ti len, Rom a tumpi 1 a fate 19 ihsin 21nak tiang na siar a si le ziang a ti. Ziangtinkim in Pathian sinak le Pathian i catuan sinak pawl cu an phuang si a ti. Cuihsin Sam 19 sungah na siar le ziangtin na hmu ding. Van in na sunlawinak an lang. Tlolak kaupi in na kutzung an lang. Cumi pawl hmuahhmuah kha Baibal lawng, khami cu Baibal a si nawn lo. Baibal lenglam ah khan tlolak kaupi, vanpi, universe pi pawl, kanmah minung kan sinak pawl kan siar thiamnak in, kan zoh thiamnak in, a mawinak, a ṭhatnak, a thutak sinak kan hmuh thiamnak in, kha kha i Pathian theihnak ah in thlen i Pathian sunlawinak ah in thlen. Curuangah khan tuizan ah i pakhatte hitawk sin kong lo sawm duhmi ciang si ti len, i ca lai kan timi cu mawinak, ṭhatnak, cuihsin thutak khami a ummi pawl, phorhsuaktu pawl an si. Tahṭhimnak ah kiosa cu ziang ha si kan ti ding. Kannih cun kiosa ziang ha si kan ti le ve ten kiosa cu hapi a nei, cumi bang e, bang e kan ti ding. Tikpan saya pawl vung sut si len cumi, cumi pawl an ti ding. Asinain kabia tama kha vung sut ni kaw, kiosa timi ziang ha si vung ti ni kaw. Ziangtin ha lo san dan. Anih cun ziangtin a rel thlang ding. Kiosa timi tahṭhimnak ah, leilung kabia pakhat ah a rak um dah ka thei nawn lo, a hmin tla, cumi ah cun, a sam ihsin a vung thawk i, lei ramsa hmuahhmuah lak i siangpahrang a sinak pawl a vung coi lang. Khati vekin ca lai timi cun ziang ha si, leilung tlun i thil ummi kha tikpan pawl in simfiang thei lo dan in a rak simfiang thei. Mawinak, ṭhatnak, thutak timi a pial cuang lo, khami ihsin a rak simfiang thei. Curuangah khan, tuah kan theihnak dingah cun ca lai timi kha, Pathian i tu Baibal ihsi khalin kan thei thei ko, asinain Baibal lenglam ihsi khalin himi hi ca lai timi cu Baibal lenglam i Pathian i general revelation kan timi tlangpi thu i a phuanawknak sung i thil ummi si ti kha kan thei ding ah, hmaisa bik kha thupi sehla. Curuangah Pathian theihnak kan hmang thei, Pathian sunlawinak kan hmang ding, kan ca lai timi kha i ca lai taktak si loin a dangah pial pang khi ti phang in kan kilkhawi ding, khami kha tuah kan thupi timi si. Aw, hringnun tuallennak timi zoh hnik ta lo, ziang ha si. Ca lai timi ah thil pahnih um. Presentation of experience timi. Ca lai timi cun kan ton teh dan in leilung tlun pumpi a mawinak kan ton dan. Ha, ka thupi ti lo. Leilungpi in mawinak kan ton dan. Cuihsin a pahnihnak ah leilungpi i ṭhatnak kan ton dan. A pathumnak ah leilungpi thutak kan ton dan. Khami kha ca lai in an rak phuansuah ṭheumi a si. Cuṭe hnuah calai timi cu a si len an ton dan vial lawng kha an ngan sin maw? Cutawk cutin khutin a um ti vial lawng an ngan maw? Ngan lo. Ziangtin ha an ngan ti len interpretation an tuah. Calai timi cu leilung tlun ih mawinak le ṭhatnak le thutak kha an ton tehmi pawl kha a sullam, a tican, a umzia an phorh suak thiam. Curuangah mi pangai hmuahhmuah, cangan capo, ABC thiam hmuahhmuah calai kan si thei kem? Si thei lo. Calai mi timi cu a vung dang thlang khi rak si. A kabia pawl, a calai pawl si khan leilung tlun ih thil a tonmi pawl kha interpretation tuah thlang. Cucu an hleicetnak a si timi te kha ka vung lo sim duh ih, kabia hi a hleice in, kabia biazai a hleice in, himi zawnah thupi zet si. Kabia kan siar tikah zianghan leilung tlun pumpi a ton dan, leilung tlun pumpi a hmuh dan, leilung tlun ih kan nun kan tonmi pawl le thil ummi pawl ziangtin ha a khansa dan timi kha, khami kha phorh suaktu ding pawl an si. Cumi theih ti theinak dingah kabia ti capo ih ṭongkhun hmang men kha si lo. Ṭongkhun hmang menmen in kabia suak lo. Kabia taktak timi cu interpretation, leilung tlun pumpi ih mawinak, ṭhatnak, thutak a lang suakter dan kha, khami kha kabia in lang suakter timi cu kan thei dingah thupi. Cun literature timi cu perspective tla tel, mi kan hmuh dan, kan ton dan. Nangmah bulpak ih thil na hmuh dan pawl. Okay. Khami tiang kha rak si rih phot sehla. Kan thinlung tein kan ruat dingah thupi zet ih tu kannih calai hi kan Laimi lak ih a ṭhanso theinak dingah cun ziang a thupi ti si len cu nasa tak ih a ṭhanlen theinak dingah a mawimi ziang ha si, a ṭhami timi hi ziang ha si, cuihsin thutak a simi timi hi ziang ti vek ha si, khami pawl kha kan ngainat deuh ding kha, kan thinlung ih kan ruah deuh deuh ding kha thupi zetmi rak si. Filipi tumpi 4 fate 8 ka lo siarsak ta ning ding. Baibal khal in cumi kha in khih duhmi rak si. Filipi tumpi 4 a fate 8nak. Ziang a ti ti len, thunetnak ah ka u le ka nau tla, a pakhatnak ah a ṭhami, pahnihnak porh a tlakmi, pathumnak a taktak a simi, palinak upat tlak a simi, panganak a dikmi, paruknak ah a thianghlimmi, pasarihnak ah duhnungza a simi le pariatnak ah hminṭhatnak a petu thil pawl thawn nan thinlung kha, nan thinlung kha khatter uh ti rori. Cumi kha nan nunpi dingmi sawn a si. Cucu khami thinlung kan nei lo. Khami thinlung nei lo in ziang kan rak nunpi? Ziang ha ka ei ding, ziangtin ha paisa ngah ding. Khami thinlung thawn kan rak nung tikah, ziangtin ha ka dam thei dan ding, ziangtin ha ka nom thei dan, khami lawnglawng kha kan rak nunpi tikah, Baibal ih in fial duhmi le Khristian kan sinak thawi a mil lomi khawvel ah khan kan rak tlang ringring vek khi rak si. Kan tuallennak kha a rak dang. Cumi cu, cumi ihsin calai kan thlir tikah cun paisa ngahnak a si maw? Kan vung thlir a si len si lo. Calai kha paisa ngahnak tlak fawn si lo. A cuah ti a tlak lo, siar a tlak lo. Ca ka siar ruangah ziang so ka ngah ding? Ca ka siarmi ziang ha i damter ding? Zianghman um lo. Curuangah khan ca siar tlak lo. Khati vek ah khan thil tampi kan rak thiam dingah. Curuangah kan ei ding, kan damnak thupi lo ti lam si lo. Khami kha thupi ko. Asinain kan thinlung kha kha vial lawngah, kha vialte lawngah ret ding kan si lo timi kha kan tawkah a mawimi kan timi cu a si le ziang vek so a mawimi? Pakhatnak ah a mawimi timi cu vanlam mawinak. Pathian lawnglawng a mawi. Pathian lawnglawng a ṭha. Pathian lawnglawng a dik timi in kan thawk ding. A pathum in khami in ka thawk ding. Cun mawinak timi kan rel le ve tein tulai minung pawl cu ziang an ti? Mawinak timi cu a zohtu mit ah um in si. Nangmah ih duhduh kha a mawi na ti, kei ka duh lomi mi kha mawi lo na ti ding, khi vial maw leilung tlun cu? Cumi in mawinak timi kha tathmat. Asilen Leonardo da Vinci ih a rak suaimi Mona Lisa zuk pawl tla hung zoh hnik uh, ziangha mawinak an nei? Mawinak timi nan hmu lo ding. A hmaipuam pengpeng, a taksa len khat el el pi, zianghman mawinak um lo. Asinain zo in so mawinak timi kha ziangtin so an rak tah dan timi te kha kan rel ta duh. Takte lo ka rak rel ding. Himi ah thuk deuh ka rel si len cu tuizan ah kan ṭheh lamlam lo ding ruangah khan ka theih zat ai mal deuh in ka lo rel ti duak ding i. Pakhatnak ah cun mawinak timi cu glory ti si. Mawinak thawn a pehparmi cu glory, splendor. Glory timi cu ziangha si? Mawi ti vial lawng a daih, sunglawi, tum tuk ti ai, a nasa tukmi ti ai. Khakha mawinak timi ih hramthawknak a si. Glory, splendor. A pahnihnak ah cun ziangha si ti len, mawinak timi cu perfection, famkimnak, thilsa hmuahhmuah famkim, cuihsin a cang khiah hmuahhmuah khal a famkim. Cuti vek ih thil famkimnak a neimi kha mawinak ti a si. Cu ṭheh hnuah a pathumnak hi na ka ta um lo. Holiness timi a thianghlimmi kha mawinak. Khami te pathum kha kan cing ding. Cun mawinak ka timi ka rel le ve ten, a mawimi kan ngaina ding ka ti le ve ten, hmai pawl phemphem, ṭhate makeup hnihmi maw si ka rel si lo, kha lampang si lo. A mawimi timi kan rel le ve ten ziangmi si? Glory, maw, sunlawinak nasa zet a neimi, splendor a neimi, cuihsin holiness, perfection, khami pawl thawn khatmi kha mawinak. Cuti si len mawinak timi ih aesthetic timi kha amah subject hranpa tein um maw, philosophy ah ka dak. Mawinak timi cu minung lakah a cang thei maw? A pakhatnak ah minung lakah a cang thei maw ti zong kan sut lo ding. Mawinak timi khuitawk ihsin so a rat ding cuti si len, Pathian hnen lawnglawng ihsin a rat. Pathian lawnglawng kha a mawi. Cun kan Khristian hlabu khalah ziang a ti? Jesuh a mawi bik, Jesuh a mawi sawn. Vancungmi hnak ai khalin, ni le thlapi ai hnak khalin Jesuh a mawi sawn. Khakha annih cun mawi timi an ṭongdan kha. Tulai ah cun mawi timi cu a lenglam lawng in kan ti, kan ti. Khami si lo. Anih cu sunglam ropitnak a neimi pawl kha, khang pawl kha kan hmuh theimi pawl a si. Cun calai timi kan zoh tikah, a si len cuih Pathian ih mawinak cu ziatin so kan tep thei ve dan ding, ziatin so kan hmansuah dan ding kan calai ah. Tahṭhimnak ah, Baibal kan zoh tikah, Baibal hi calai maw si? Kawl cabu pakhat, a ngantu kha zo si maw ka thei nawn lo. Kawl cabu pakhat ah, Kaba sapi hniun timi kha a ngan ih, cumi ah khan ziang a ti ti lo. Leilung tlun ih calai hmuahhmuah lakah calai mawi bik cu Baibal a si a ti. Paul, Pathian zumtu kha si lo. Khami a rak ngan ngel cun ka lei ka rak siar, a thuhmai hnuai ah a si a ngan. Ka rak siar tikah ka mang a bang. A ti. Ziang ruangah Baibal cu cutin a mawi ti si len, tu hiti ka ṭong menmen hi ṭong mawi a si maw? Khavek kha ṭong dan mawi kan timi ah, calai mawi ah tel ban lo ding, tui ka ṭong dan menmen ah cun. Asinain a ca khan vung remmi ka bia an vung ngan ah tla, ka bia khi duhduh in ngan, ngan lo ve. Ziang an ti? Didam, didam tiin a rem maw? Dam didi, dam didi tiin a rem maw? A phunphun. Hitawk zawn ah aw ka ti sang ding maw? Hitawk zawn ah aw ka ti niam ding. Khami pawl kha ruat thu ih perfection kha ṭong mawi thei pit tawk ding nan tuah ih cumi cu ka bia ka mi timi. Music khal a si len mawi ding pit tawp in an tuah. Cumi cu sunlawinak a nei, perfect timi. Amah music ih ti kan, music ih ṭuat dan pawl hmuahhmuah thawn an ṭuat tikah khan chord progress va mawi ve, a melody va mawi ve kan ti theimi. Cun kannih Vek ih duhduh ih tum men men kha thil mawi si lamlam lo. Pathian ih pekmi pohpoh kha a mawi ti kan ti thluh thei cuang lo ih. Curuangah music tama ngaingai, calai tama ngaingai timi cun a mawimi timi kha rak tawi ṭheu kan hmuh theimi si. Ṭongfang ihsin a mawinak an tuah. A pahnihnak ah cun suangtuahnak ihsin mawinak, an suangtuahnak le an mitthlam ihsin mawinak an rak. Ziangha leilung tlunah a um hrih lomi mawinak dang um lai ti kha an ngaihtuah, kha an ngaihtuah ho. Kannih leilung tlun ih a ummi pawl hman khi a mawinak kan hmu hrih lo kha si khawi, midang cu khavek an rak si lo. Leilung tlun ih um hrih lomi te kan hmuh thei hrih lomi mawinak ziangha um lai ding kha kha an ngaihtuah. Cumi cu tulai cun thupi zetin designer ti vek pawl kha maw an rung suak thlang kha rak si. Leilung tlun ih mi pangai ih hmuh lomi lo len thil umdan pangai ih lang lomi ziangha mawinak um lai timi kha a kan ngaih. Cuihsin mawinak timi cu mi mitla ti zawng khan an tah a si le an sual tel. Kannih Khristian hrangah cun mi mit a lami ti zawng in kan tah tum lo. Mawinak timi Pathian ziangtluk in so a bang, Pathian ziangtluk in so a sunlawi timi kha mawinak timi kan ti. Cuih ṭheh hnuah mawinak timi kan langter dan cu ziangha si? Kan cabu ah ziangtin kan langter? Calai taktak timi pawl ih cangahmi ahcun mawinak timi an langter dan cikhat um bet lai. Ziangtin? An siar tikah lungawinak le nomnak a pe thei maw? Mawinak taktak timi cun lungawinak le nomnak, fengnak maw, thinlung ih lungfeng buarbinak, nomnak pawl a pe. Khami pawl kha mawinak pawl a si. Cuah cabu kan siar le ve tein hi cabu hin mawinak a nei maw? Pakhatnak ah kan tah. A ṭongkam, a suangtuahmi le a suangtuah ti nan thei maw? Suangtuah ti kha rawl suang vek ah ta nan neih pang ke. Suangtuah timi cu ziang an ti ding, mitthlam maw? Thinlung in ruat khami pawl. Suangtuahmi le a mitthlam pawl ah teh mawinak timi hi pa hin, hi nu hin a cabu nganmi ah a langter maw? Cuih hnuah lungawinak le nomnak timi ziangtivekin ha in tepter dan khami pawl kha calai ih mawinak. Tuih a kap ih zuk ka tarmi kha zuk menmen a si lo. Himi hi a rak tuahtu a um. Photo an lakmi a si. Leilung tlun ih photo zetmi a si. Ziangha si tile, thinghnah pawl hi an mawinak zawnte a lang thei an ti ih, hitin an rak lak. Photo lak zetmi rak si. Cuih hnuah a ṭhami timi kan rak zoh bet ding. Pakua le khuai ti, nazi khuai sungah ka theh tum ding ih, a ṭhami timi kan rak zoh ta ding ih, ziangha a ṭhami, calai ah ziangha a ṭhami kan timi. A ṭhami timi hi philosophy zong cun a um thotho ih himi khal maw, mitute a mawimi timi cu aesthetic a si. A ṭhami timi cu value a neimi ti kha, khati zawng tla in kan rak ruat thei men ding ih. Sinain good timi, ṭha timi kha hitin kan rak zoh a si len Bible ah kan hmu thei. Ziang a ti, Matthai tumpi 19 fate 17nak ah Jesuh kha ziang a ti, pakhat pa a ra ih, "Nang cu mi ṭha na si." Cule Jesuh in ziang a ti, minung ah a ret aw ih maw Jesuh? Ziang a ti, "Ṭha in ti aw hlah. Kei cu ṭha ti dingah ka tling lo," a ti. Pathian lawnglawng hi a ṭha. Curuangah leilung tlunah ṭha timi kan rel ding tikah khuimi zohṭhim in so kan rel ding? American zohṭhim in kan rel lo ding. Kan lak ih minung pakhatkhat zohṭhim in kan rel lo ding. Ṭha timi kan rel ding. Khuitawk in kan zoh ding? Pathian ihsin kan zoh. Ziangruangah tile ṭha timi hi minung um hlanah a rak um zo. Ṭha timi cu Pathian ih tathmatmi kha rak si sawn. Minung ih tathmatmi ihsin si lo. Ziang a ti hmaisa bik kha ṭongfang pakhat te vung zoh ta ni ka. Semtirnak a tumpi pakhat nan rak siar a si len a fate pakhatnak ah ziang a ti, Pathian in lei le van pawl a sersiam a ti. A pahnihnak ah, a fate pahnihnak ah ziang kan hmu thei? Leilung cu pianhmang nei lo. Khami umzia cu ziang a si, ṭhatnak a nei hrih lo tiah. Pianhmang nei lo, umzia nei hrih lo kha rak si a ti. Ṭhatnak a nei hrih. Cuihsin a fate pathumnak ah ziang a ti? Pathian in eng um seh a ti ih eng a rung um. Culen Pathian in a zoh ih a ṭha a ti, a ti. Pathian in a zoh ih a ṭha a ti. Ziangah khami eng ih ṭhatnak? Eng ih ṭhatnak cu hi khua kan hmu thei, kan tlangleng thei ti ai lam a si lo. Eng ih ṭhatnak cu Pathian in khatawk ah khan eng a um le ve tein a ṭha ti zo. Curuangah ṭha timi cu Pathian in tathmatmi sanching, Pathian ih a tathmatmi, a duhthusam a kimmi kha khatawk ihsin ṭha timi kan hmuh theimi a si. Asilen siatnak kan timi, lolen evil, thil ṭha lo kan timi te ziang a si? A ṭha kha kan ti peng, a ṭha kha kan siatsuah, a ṭha kha a um lo, ṭhatnak a um lo tikah cun ziang um, ṭhat lonak a um. Cumi kha si. Ṭhat lonak a um ruangah ṭhatnak a um a si lo. Ṭha ding kan hminsin ta ding. Tu mi hrekkhat cun thil ṭha timi khal hi maw, thil ṭha lo um lo sehla, thil ṭha timi um cuang lo ding an ti. Si lo. Thil ṭha timi a um ruangah thil ṭha lo a um. Asinain thil ṭha lo a um ruangah thil ṭha a um si lo. Thil ṭha a um ih khami thil ṭha kha a ṭhat dan ding vekin a ṭha lo tikah thil ṭha lo a rung um. Thil ṭha lo a um ruangah thil ṭha a um a si lo. Kha kha kan thei dingah thupi zet ih contrast na tukin kan tuah lo dingah, contrast kan tuah dan kha dik a ṭul tiah. Hi hitawkah kan rak zoh bet ding ih ziang a si ti len Pathian ih ṭhatnak cu khuitawkah a lang? Pathian a ṭha kan ti tikah ziang pawl kan ti thei? Kannih cun thluasuah in pe, tirawl in pe, damcak in in tuah ti vek pawl kan ti thei. Asinain Pathian ṭha kan timi cu khuitawk ihsin a thawk ti len sersiamnak ah khan kan hmu thei, mi tute ka rak rel. A pahnihnak ah Pathian ṭhatnak timi cu khui ah kan hmu thei, rundamnak ah khan a ṭhatzia kan hmu. Cuah ṭha timi cu ziang a siamter ding? Thil a sersiam, a um lomi umter, cuihsin a lungkim dingmi thil a umter. Cuihsin a pahnihnak ah cun rundamnak, sual ihsi tlennak, ṭhatnak ih hruaisalnak timi kha a tuah ih a pathumnak ah cun thluasuah in rek in pekmi kha Pathian ṭhatnak timi a si. Ca lai ah ziangtin so Pathian ṭhatnak a langter dan tampi rel ding um ding nain pahnih te ka rak rel ding. A pakhatnak, ca lai ah Pathian ṭhatnak kan langter dan ding cu pakhatnak ah cun kanmah bulpak kan nun rori in Pathian ṭhatnak kan tep ta. Culoin Pathian ṭhatnak tep ta loin hi cabu cu cabu ṭha a si vung ti dingin a sungphiat theinak ding kan nei. Cumi si ruangah khan kanmah kan thinlung ah, kan nunnak ah Pathian ṭhatnak kan tep tengteng. Leilung tlun hi Pathian ṭhatnak a lang ding zat a lang ko nain kan hmuh thei lonak tam bik hi ziangmi a si len? Kanmah sungah thil sia um ruangah. Culo si Bible vekin kan rel si lo, kan thinlung ah ṭhatnak a hlo. Khami ruangah khan Pathian ih ṭhatnak leilung tlun pumpi a langmi pawl kha kan hmuh thei lo caan uh. Curuangah a hmaisabik ah hninsi par ih ṭhatnak kan tep ngah theinak dingah kanmah kan thinlung, kan ruahnak pawl hmuah Pathian ṭhatnak in kan tep ngah ih kan thleng awk tikah kha kha leilung tlun ah thil ṭha timi kan tep thei dah mi. A pahnihnak ah cun kan ca lai in kan phuang ding. Pathian a ṭha timi kan phuang ding. Culo si len Pathian timi ngan lang tiangtiang a ṭul lo. Tahṭhimnak ah Solomon in Esther in, Esther ih cabu nganmi khi Bible sungah Pathian timi voikhat hman tel. Esther ih cabu nganmi sungah khin siar awla Pathian timi voikhat hman tel lo. Asinain ziang ha lang? Pathian ih caan rel, Pathian ih thil hnaṭuan dan a ṭhat zia kha a lang. Leilung tlun ah Khristian ih calai kan timi cu a sungah Pathian ti vek kan telh ke, Jesuh ti vek kan telh ke, Baibal bung cang kan telh ke, cule Khristian calai a cang ding ti vek kha si lo lo. Pathian timi voikhat hman lang lo riai in Pathian ih ṭhatnak na langter thei. A mak ngaingai. Cumi cu thil mak tak si. Cucu pahnihnak ah kan rel duhmi sehla, pathumnak te ah kan rel ta ding. Pathumnak ah truth timi kan rak zoh ta ding. Truth timi cu ziang ha si ti len, pakhatnak ah truth timi cu moral truth a um, nundan thudik, nundan thutak timi um, thutak in nung timi a um maw? Nundan thawn a pehpar. A pahnihnak ah ontological truth timi um. Ontological truth timi cu ziang a si ti len, si dan ding vek ih si kha thutak ti thotho si. Si dan ding vek ih si, Jesuh Khrih in keimah cu thutak ka si a ti ih, a si dan ding vekin a si tikah khan thutak tiin kan ko. A pathumnak ah cun cognitive truth tiah an ko. Cognitive truth timi ziang ti a si, theihnak ihsi ngahmi thutak si. Theihfiangnak. Cumi kha ti scientific pawl in, scientist pawl ih an rak tumtahmi cu science timi kha ziangah ha rung ṭhathnem ti si len, truth timi kha theih thei dan ding kha an hawl khami kha theihnak rak si. Cucu tahṭhimnak ah thutak nan thei ding ih thutak in lo zalenter ding a kha kha thutak theihnak thawi a vung kawk awmi. Cuti hnu ah cun pahnihnak kan rak relmi cu sinak thawi kawp awmi thutak. Pathumnak ah cun nundan thawi kawp awmi thutak. Himi pathum ah kan zoh tikah khan calai timi thawn pehpar in kan rel ding, Baibal thawn pehpar in kan rel tummi si lo. Baibal hi thutak si mi si ko, sinan si dan rel ding len a tangpi si khami. Tuizan ah cun kan rel dingmi cu calai timi in ziangtin ha thutak a langter dan. Na cabu siarmi kha thutak a si maw? Kan cabu nganmi hi thutak a tling maw? Timi kha khami kha si. Khristian in Pathian kan sunlawih theinak dingah cun ka ca nganmi hmangin Pathian ka sunlawih ding a si ahcun ka ca nganmi hi thutak hawlnak a si ngaingai maw timi kha ka ruat. Cun hitin ka rak ngan. Calai ih thutak kan langter dan a pakhatnak ah khihhmuhmi thil hi tihin a dik ti netabik kan cabu pumhlum pakhat kan nganmi a netabik hi kan khihhmuhmi ziang ha si. Leilung tlun ih thudik hmuahhmuah, thutak thawi a milmi hmuahhmuah cu thudik an si timi kha si. Hitawkah kan cabu in a khihhmuhmi khi thutak a si maw? Khami te kha hmaisabik ah thutak a si maw ka ti le ve ten thil pathum nan ruat ding. Nundan cabu a ngan a si len nundan thutak thawn a mil maw? Cuihsin thil pakhatkhat ih sinak tahṭhimnak ah arsi pawl ih thuhla a ngan a si len arsi pawl ih thutak thawn a mil maw? Cuihsin theihnak lam ih thutak ngan si len theihnak minung ih kan theih dan ding, thil kan theih dan ding diktak in kan thei maw timi khami pawl a si. A pahnih thutak a khihhmuh maw timi ah a pahnihnak ah cun thil um dan ding ngaingai kan ngan ding. Himi zawn ah fiction timi ziang ha si. Annih fiction timi pawl cun khakha phuahcop kan ti men thei. Sinan phuahcop cun sinan ziang an hmang. Thutak kha ziang vekin a rung lang. A lem. Thutak kha mitthlam zawngin, thutak kha leilung tlun ih um taktak lomi, asinain ruah theimi maw khami in a rung langmi pawl kha rak si. Symbolism ti tla an ko, allegory ti tla an ko, a phunphun in an ko thei. Annih fiction timi cu khami rak si. Leilung tlun ih na hmuh theimi si lo, na tham theimi si lo, thil cang ngaingaimi tla si lo. Amah lawngte na suangtuahmi kha, na ruahmi kha, khami kha thil um dan ding diktak in na ruat. Simple a si len simple si dan ding diktak in na ruat. Figurative a si len figurative a si dan ding diktak in thu na ruat ti khami kha kan rel duhmi a si. Tahṭhimnak ah Picasso in lem a suai tikah ziang ha a suaimi, amah rori in ṭha te a hmuh i, curuah hi vek pawl hi modern pawl i umdan ding cu hiti vekin an rung um ding timi a ruahmi kha lem a suai kha ti vekin. Cuihsin hitawk ah a kapte i but kan hmuhmi hi, but lem hi, himi hi a suaitu hi Vincent van Gogh si. Hi na AD reipi zo si, himi Van Gogh le pawl um san cu maw? 1000 le tiin paite si. Cumi ah ziangha an rak tuah ti si le cu, himi but lem tla hi ziangha si. Leilung tlun cu fiction si cu maw, himi but hi, himi but taktak hi a taktak ummi si lo. A taktak um lomi kha a ruahnak in suaimi si. Himi but in ziangha lang ti, leilung tlun hi hnaṭuannak, leibek palnak, phunphun, zonzai zet i kan nunnak hmun rak si timi a lang. Cun himi but na zoh tikah khami feeling na nei. Cun thutak timi cu netabik ah phuah a theih. Zohman thutak timi an phuah thei lo. Thutak phuah vekvek i rung titu pawl cu ziang ka si, an cabu kha Khristian thawn an mil lomi lo, Khristian si lo lomi pawl. Curuangah khan tuah, tuizan ahcun, calai, khuimi calai ti bul um nawn lo. The literature timi calai hmuahhmuah tho in kha ka rung rel duhmi si. Curuangah, ziangtin ha Pathian kan sunloih thei dan in kan calai. Pakhatnak ah technical excellence kan ti ding. Kan cafung, kan ca tuah dan, kan sentence tuah dan, kan ṭongfang pawl, kan ṭongfang pawl, khang pawl in excellence a mawi bikmi thil kan tuah thei maw? A mawi bikmi kan suah maw? A mawinak an pan maw timi kha in hmuh a si. A pahnihnak ahcun validity timi, ziang si ti len cu tlinnak a nei maw? A tling maw timi kha si. Kan nun, kan leilung tlun thil umdan thawn, culen Pathian thu i thil umdan thawn tling maw timi kha si. A pathumnak ahcun kan thinlung, kan ruahnak, kan suangtuahnak pawl hi suangtuahnak dik a si maw? Tahṭhimnak ah mi pakhat in duhdawtnak timi ca a ngan. Cuih duhdawtnak timi a ruah tikah ziang vekin ha duhdawtnak timi a thinlung a ruah khang pawl. Cuti hnu ahcun interpretation of content and vehicle ti. Na ca ngan duhmi le na ca ngan, a thu na ngan duhmi le na ca ngan dan a mil aw maw timi a si. Na ca ngan dan le na thu a mil aw maw ti kha kan hmuh theimi kan si. Ke, cutin kan tuah a si len, kan cabu ah khan Pathian ti le Jesuh ti le Baibal bung cang pawl bung tak ti a si lo. Ziangtin kan ti ring. Khavek pawl tar tiangtiang lo, ziang kan ti sawn ding. Pathian kan langter sawn. Pathian calai timi a si dan ni kan Tuini ah nan ruat dingah ka lo duhsak zet i, kan Laimi pawl in kan thinlung in calai timi ngai na ding ko in khami pathum kha ṭha tein kan ruat dah. Cangan timi cangan menmen a si lo. Calai mi pakhat timi casiar menmen an si lo. Cuihsin tu ca zuamawknak nan tuah. Ca zuamawknak nan tuah tikah khan ziangha nan tak, ziangha nan beiseimi. Curuangah ca timi hi information fang men in kan hmang a si len cu a nep thluh ding. Tu Facebook ah sapaih pakhat hrawng a hung siartu pawl khi cabu panga lai siar vekin thu an rel thei cu maw? Khavek a tling tling lomi pawl si. Khati vekin information fangah kan hmang a si len AI in kan calai a thei. Information fangah kan hmang a si len internet um cun cabu ṭul nawn lo ah a cang ding. Curuangah theihkaunak ti vek hrang men ah cabu na siar a si len cabu ai in khuimi ah cun a theihkau thei sawn ding. Internet na siar aw len theihkau thei sawn ding si. Mi thinlung theihnak ah ti vekin na siar a si len khavek men in cabu siar ngaingai theih lo. Cabu siar timi cu leilung tlun pumpi, lei le van pumpi a mawinak, keimah i nunah teh ziangha mawinak, ziangha ṭhatnak, mawinak ka neihmi pawl ziangha an si, thawksuak awk duhnak, ṭhatnak ka neihmi pawl thawksuak awknak, a tak ka si zia langter awknak khami pawl. Cumi in kan calai hi kan nor deuh nih ke, boundary kha, ramkulh kha tu cu ka rung lo chehsak vek deuh si, kan cabu kha ca tampi ngan uh ti men si lo, ziang vek ca ha timi kha hi zan ah thupi ding um si lo. Kan rak rel khawm nih ke, nan duh pohpoh rung rel uh, sut uh la, kan rel khawm maw?